Ada orang yang kalau sakit hati itu nggak teriak, nggak marah. Dia tuh cuma diem. Bukan karena nggak ada yang mau diomongin ya. Justru di kepalanya itu ribuan kalimat tuh udah muter-muter terus. Semuanya jelas, semuanya rapi. Tapi pas mau dikeluarin, nyangkut di mulut. Akhirnya ya udah, dipendam aja. Dan pelan-pelan pun jadi kebiasaan. Jadi kayak tombol otomatis. Ketika disakitin, ya tarik diri. Ketika dikecewain, ya diam. Sampai lama-lama orang lain pun salah paham. Dikiranya dia dingin, dikiranya dia nggak peduli. Padahal sebenarnya hati dia itu penuh dengan badai. Tapi badai itu nggak pernah dikasih izin untuk keluar. Dalam psikologi ini namanya emotional withdrawal. Cara tubuh buat bertahan dan cara jiwa buat bilang, diam itu lebih aman loh daripada disalahpahami. Makanya kalau ada drama, tarik ulur, permainan ego, orang kayak gini gak bakal ikut-ikutan. Bukan karena dia gak ngerasa, tapi karena udah terlalu capek. Dia tahu energinya terlalu mahal buat dipakai menghadapi hal-hal yang gak tulus. Dan lucunya, orang lain pasti bingung. Kok bisa sih dia segitu tenangnya ya? Kok bisa sih gak ribut? Padahal aslinya, itu bukan tenang. Itu adalah luka yang udah dilatih menjadi hening. Dan yang bikin nyesek, orang kayak gini sering mikir, toh gak ada yang bakal bener-bener dengerin gue. Jadinya makin lama dia makin nutup. Padahal dia bukan batu loh, dia juga bukan es. Dia cuma manusia yang pernah terlalu sering ngerasa salah, ngerasa gak dimengerti. Sampai akhirnya dia percaya bahwa diam lebih aman. Dan yang dia butuhin bukan dipaksa ngomong, bukan juga dicecar biar jujur. Dia cuma butuh satu, rasa aman. Seseorang yang bikin dia berasa, gue boleh buka suara di sini dan gak akan disalahin. Jadi kalau suatu hari dia akhirnya ngomong ke lo, itu bukan karena lo hebat dalam memaksa, tapi karena dipercaya sama lo. Dan kalau lo sudah sampai di titik itu, jangan pernah main-main. Karena sekalinya dia nutup lagi, lo bisa hilang dari hidupnya selamanya. Diam lebih baik, ya enggak? Daripada omongan kita tidak dihargai, tidak didengar.